إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. وبعد. Bann frer e ser, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Nou remersie Allah subhanahu wa ta'ala, selwi ki par so faver, nou pou kontign nou explikasion lor soura Al-Qalam. Alor, dan nou dernie leson, nou ti fer enn ti introdiksion lor sa soura la. An limem, sa soura la, se enn soura ki bann oulama konsider li kom enn soura makkiya, vi ki so konteni de sa soura la, li koz konsernan bann aspe de akida, e osi, ena plizier bann oulama, zot dir, sa se parmi bann premie soura ki finn desann lor Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam, malgre ki kapav ena sertin bann ayat ki finn desann dan Madina ladan. E sa soura la, an limem, pena okenn verti spesial. Setadir pena okenn hadith otantik ki montre ki sa soura la, kan li gagn tel tel rekonpans anplis oubien tel tel faver anplis. E sa soura la, an limem, so konteni, li koz enn tipe pou defann Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam, bann blam, bann tas ki bann dimoun finn met lor Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam, e osi bann blam e bann tas ki bann la finn met lor Al-Quran ki finn desann lor Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam. E pena dout ki, pou ki Allah Rabbul Alamin, li donn valer sa Rasoul la, li koz bann bon lor sa Rasoul la, Allah Rabbul Alamin, li konn tou dimoun li. Li konn tou dimoun exakteman kouma zot ete. Alor, bann moushrik, zot ti pe konsider ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li enn fou. Allah Rabbul Alamin, li montre ki enn dimoun ki ena bann bon kalite kouma twa, inposib sa. Li pa lozik mem pou nou dir enn dimoun kouma twa fou e to pe koz tou bann kiksoz ki korek, to pa pe koz bann kiksoz ki pa rant dan latet dimoun. E answit, Allah Rabbul Alamin, kan li finn koz konsernan Rasoul, li montre ki limem, li ena pli bon kalite. Se pena personn ki kapav ena pli bon karakter, pli bon kalite ki Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam. E sa pou montre ki ummat Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bizin fer zefor pou ki zot ena sa bann bon kalite la dan zot. Alor, pena dout ki ena bann bon kalite dan enn personn, an limem, se enn gran ibada. Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam, li fer nou kone parmi bann aksion ki pou pez pli lour dan balans le zour di Qiyama, se nou bann bon manier, bann bon kalite ki nou ena. Pena dout ki Lislam finn met boukou mem lanfaz lor bon manier, bon kalite, me selman li bon ki nou atir latansion. Enn dimoun, si li ena bon manier, bon kalite, me si so akida pa korek, si, par exanp, olie ki ador Allah subhanahu wa ta'ala, li pe ador bann lezot apart Allah, so bon manier pa pou rann li okenn servis le zour di Qiyama, parski san iman, san tawhid, enn dimoun, okenn so bann bon aksion ki li fer napa pou ena valer. Alor, ansam avek nou bann bon manier, ena kiksoz ki pli inportan, se nou bizin pran kont nou akida. Eski nou akida se enn bon akida? Nou bann aksion ki nou pe fer, eski se bann aksion ki dapre sunna Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam, se bann aksion ki gagn drwa fer dan Lislam? Alor, si enn dimoun, so akida korek, so bann aksion korek, e ansam avek sa, li ena bann bon kalite, bann bon manier, pena dout se sa bann lansegnman de Lislam. E koumsa mem, li pa korek ditou si enn dimoun, so akida bon, so aksion bon, me selman li pena bann bon manier, bann bon karakter. Lislam, se enn din konplet e nou model, se Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam, kouma nou ti dir, fode pa nou dir, mwa depi tipti, mo ti koumsa, mo paran koumsa, mo fami koumsa, tousala pa nou model. Nou model se Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Answit, Allah Rabbul Alamin, kan li fini koz konsernan bann bon kalite ki bizin ena dan enn mu'min, la li koumans koz konsernan bann move kalite ki fodre pa ena dan bann dimoun, parski sa se bann kalite de bann kafir. Bann kafir, bann koufar, bann ki zot nie pou aksepte laverite, sa se bann kalite ki ena dan zot. Allah koumans par enn parmi bann pli move kalite ki kapav ena dan enn personn, li dir, "فلا تطع المكذبين." Napa swiv bann manter. Alor, mansonz an limem, se enn parmi bann pli gran pese, parmi bann kalite ki enn dimoun kapav ena. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li dir mansonz, li amenn ver bann dezobeisans. Mansonz, li amenn ver dezobeisans Allah subhanahu wa ta'ala, e dezobeisans Allah amenn ver dife lanfer. Savedir, a okenn moman, enn mizilman fodre pa li koz manti. E koz manti an limem, li fer enn dimoun merit bann gran, gran pinision. Selwi ki koz manti, alor, dan kabar mem, li koumans gagn bann pinision. Dan kabar mem, li koumans gagn bann pinision. E parmi bann pinision ki Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam finn trouv bann dimoun pe gagne, se pe pran bann krok, pe met dan labous bann dimoun, desir zot ziska zot lanik par deryer. Answit, met dan zot nene, desir li ziska zot lanik par deryer. Answit, met dan zot lizie, desir li ziska zot lanik par deryer. Kan fini fer kote drwat, fer mem zafer kote gos. E kan fini fer kote gos, kote drwat redrese, answit refer sa limem avek li. Pena dout ki enn ti bout desire avek nou dan nou lekor, nou gagn boukou douler, boukou soufrans. Aster mazine, pe pran bann krok, pe desir enn dimoun so lamaswar, pe ale mem so nene ziska par deryer, so lizie ziska par deryer, ki kantite soufrans sa dimoun la pou soufer. Alor, pena dout ki sa bann kalite aksion la, se sa ki li merite kot Allah subhanahu wa ta'ala, pou montre ki nou, etan bann ki ena iman, fodre pa nou koz manti. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li pa'nn anpes nou badine, me selman li pa'nn donn nou permision pou nou koz manti mem an badinaz. Mem dan badinaz, ou pa gagn drwa koz manti. Zame ou gagn drwa koz manti, exsepte dan sertenn bann sirkonstans spesifik ki Lislam finn otoriz enn personn pou li koz manti, me an zeneral, mansonz se enn parmi bann pli move kalite ki bizin napa ena. Akoz samem ki Allah Rabbul Alamin, li pe konsider tou kafir, tou moushrik, kom bann ki koz manti. Kifer? Parski zot koz manti lor Allah Rabbul Alamin. Zot koz manti lor kisannla? Zot koz manti lor Allah. Ninport kisannla ki li pe dir gagn drwa ador enn lot apart Allah subhanahu wa ta'ala, pena dout ki se enn gran mansonz ki zame zot kapav prouv li ki Allah Rabbul Alamin finn dir sa par la dan liv, oubien ki bann mesaze, bann profet finn dir sa. Sa se bann mansonz ki bann dimoun finn invante lor sa bann profet la, oubien bann dimoun inn invante, inn ekrir dan liv. Alor, enn parmi bann kalite ki finn ena dan bann kafir, bann moushrik, ki finn fer zot tom dan shirk, se mansonz lor Allah subhanahu wa ta'ala. Koumsa mem, bann bid'a, lamazorite bann bid'a, se bann mansonz lor Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, oubien pe atribie a Rasoul sallallahu alayhi wa sallam kiksoz ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam zame finn fer, zame finn ansegne. Pena dout ki sa osi se enn form de mansonz. Alor, akoz sa ki ou trouv mansonz, si nou etidie li bien, nou trouv ki li rant dan boukou bann kiksoz ki bann dimoun pe pratike. Alor, tousala se bann mansonz ki dimoun finn atribie a Allah, bann mansonz ki finn atribie a Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, oubien se bann mansonz ki sa bann personn la mem, zot abitie servi dan zot langaz. Alor, Allah subhanahu wa ta'ala finn anpes Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam an premie, answit so oumat pou ki zot swiv bann manter. Savedir, si ou pa gagn drwa swiv enn manter, pena dout ki ou osi ou pa gagn drwa koz manti. Answit, Allah subhanahu wa ta'ala, li montre ki enn parmi bann move kalite ankor ki fodre pa ena dan enn mizilman, Allah subhanahu wa ta'ala dir, "Waddu law tudhinu fayudhinun." Alor, sa bann moushrik la, sa bann kafir la, zot oule ki Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, koumsi li fer enn konpromi. Li fer enn konpromi, savedir li aksepte bannla zot ibadat an parti, e answit zot osi, zot fer enn konpromi avek Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Pena dout ki dan Lislam, konpromi dan din napena. Akoz samem ki kan bannla finn vinn propoz Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam pou ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam li ador bannla zot idol pandan 1 an, e bannla pou ador Allah subhanahu wa ta'ala 1 an. Setadir bann moushrik, vi ki zot din li baze lor mansonz, pou zot, zot trouv sa enn kiksoz fasil pou ki zot fer konpromi. Alor, tou bann dimoun ki pe swiv foste, alor pou zot, konpromi enn kiksoz normal. Kifer? Parski zot deza dan foste. Parski zot deza dan foste. Me tandis bann ki dan laverite, sa bann ki dan laverite la, zot, zot napa gagn drwa ena konpromi zot. Bann ki dan laverite, zot pa gagn drwa fer konpromi dan lesans ki zot sanz sertenn bann verite pou aksepte bann foste. Alor, laverite bizin res touzour triyonfe. Fodre pa nou melanz laverite avek foste. Fodre pa nou melanz laverite avek foste. Toultan nou bizin gard laverite pir depi bann foste. Alor, Allah subhanahu wa ta'ala, li pe montre ki sa, se bann dealing de bann moushrik, zot kontan fer bann mizilman kit zot bann verite, aksepte zot bann foste. Alor, sa ayat la, li enn ayat kler ki montre ki sa se bann move kalite ki enn mizilman bizin napa ena dan li. Alor, de la, li vinn kler. Ninport kisannla ki pe swiv din de laverite, a okenn moman, pa akoz dounia, pa akoz pou fer plezir dimoun, nou aksepte sertenn bann foste, nou fer konpromi dan foste. Li malere ki boukou bann dimoun, akoz dounia, ou trouv par exanp, ena sertenn madam, li bien kouver tou li, me li gagn travay, alor laba, bannla exiz li pou met sertenn bann tip de iniform ki li pa kouver so lekor bien, li aksepte tir so hijab, so jilbab, e li al pran sa bann iniform la, zis pou gagn kete, zis pou gagn dounia. Pena dout ki dan Lislam, se enn kiksoz ki haram. E koumsa mem, ena boukou bann dimoun ki fer dawa, zis pou ki zot gagn boukou dimoun swiv zot. Alor, zot fer bann konpromi, zot pas bann foste pou laverite, zis pou ki bann dimoun, kouma dir, zot gagn akse avek bann dimoun, pou ki bann dimoun aksepte zot. Pena dout ki sa, se enn parmi bann kiksoz, enn parmi bann kalite ki dan Lislam li haram. Ou bizin per Allah Rabbul Alamin plis ki ou bann dibien ki ou pou gagne, oubien sertenn bann popilarite ki ou pou gagne avek dimoun. Parski lezour di Qiyama, sa bann laverite ki ou finn kraze pou satisfer bann dimoun, sa bann laverite ki ou finn kraze pou ou gagn sertenn bann kiksoz kote dounia, pena dout ki lezour di Qiyama, sa pou kout ou bien ser. Alor, enn mizilman, li pa gagn drwa fer konpromi dan din. Li pa gagn drwa fer foste pas pou laverite. Li bizin koz laverite dan enn meyer fason, pena dout ki sa, li korek. Me selman, ou kapav, parfwa, retard sertenn bann kiksoz. Ou kapav retard sertenn bann kiksoz, me selman, fodre pa ou fer foste pas pou laverite. Retard enn kiksoz, pena problem. Sirtou si enn kiksoz li pa obligatwar, oubien si lemoman li pa apropriye, ou retard li, sa pena problem. Me ou fer enn kiksoz ki pa bon, pas pou bon, zis pou, va dir, bann dimoun aksepte ou, pou gagn lakseptasion parmi bann dimoun, pena dout ki sa, li form parti parmi bann gran pese ki Allah Rabbul Alamin finn anpese. Answit, Allah subhanahu wa ta'ala, li dir, "ولا تطع كل حلاف مهين." E fodre pa to swiv osi tou bann ki fer boukou serman. Zot fer boukou serman. E se bann serman ki zot fer lor nom Allah subhanahu wa ta'ala pou montre ki zot pa sinser vizavi Allah subhanahu wa ta'ala, e se bann manter touzour, se mansonz ki ena dan zot, parski zot pa sinser dan sa serman ki zot pe fer. Normalman, kan enn dimoun li fer serman lor nom Allah, kan li koze, li oblize koz laverite. Me sa bann dimoun la, zot fer serman, me selman zot bann serman, se bann serman bon marse. E zot rann zot ridikil, zot tom dan bases, zis par kete, par servi nom Allah subhanahu wa ta'ala pou anbet bann dimoun. Ena boukou bann dimoun, parfwa pou zot vann zot bann lartik, alor ou trouv zot fer bann gran, gran serman. Mo pe dir ou orizinal sa, sorti Zapon sa, isi, li kone. Li pa enn kiksoz ki li finn et anbete li, me li kone ki sa pies la sorti Lasinn, me li rod pas sa pou Zapon, pou ki li gagn pli boukou larzan lor la. Oubien, ninport ki trik li servi, li fer bann serman zis pou anbet bann dimoun, pena dout ki sa li enn move kalite. E bazan lor sa ayat la, ena bann oulama, zot deteste ki enn dimoun fer serman lor Allah boukou. Alor, li pa enn bon kalite sa, pou tou ti zafer fer serman. Li pou al tel zafer, serman lor Allah, mo pou fer sa. Serman lor Allah, sa li pa enn bon kalite sa. Tou ti kiksoz, nou fer serman lor Allah. Parski ki fer? Ou bizin donn grander Allah Rabbul Alamin. Allah Subhanahu wa Ta'ala, so nom, nou pa servi li pou tou ti zafer, tou bann zafer nonsense. Me nou servi nom Allah Subhanahu wa Ta'ala dan bann plas ki bizin pou nou donn li valer, pou nou donn li valer. Wi, si dan nou pe koze, enn dimoun, li pe krwar ki nou pe badine oubien nou pa serye, nou pe koz manti, alor ou dir, mo fer serman lor Allah, seki mo pe dir zot vre. Alor, zis pou, va dir, rasir bann dimoun 100% ki seki ou pe koze, se enn verite, enn kou koumsa, oubien kan ena nesesite, pena problem. Me enn dimoun, li gard sa kom enn labitid, tou ti zafer fer serman, e sirtou si fer serman dan mansonz, pena dout ki sa, li konsidere kom enn move kalite ki kapav ena dan enn dimoun. Answit, Allah Subhanahu wa Ta'ala, li koz konsernan bann lezot move kalite ankor, li dir, "Hammazim mashsha'im binamim." Kan nou ti explik soura Al-Humaza, Allah Rabbul Alamin, li koumans sa soura la mem par enn mo ki fer gagn per. Li dir, "Waylul likulli humazatil lumaza." Maler lor tou bann ki fer bann ribat, ki li swa par sign oubien par parol. Alor, kan nou ti explik sa ayat la, nou montre ki tou bann pese ki atase avek tir defo, ki li swa dan form parol oubien dan form bann sign. Alor, parfwa, ena dimoun, pou veye li montre li, veye pli siperyer ki so kamarad, alor, li pran plezir avek so kamarad par montre, sipa, entel, swadizan li gro, oubien li kourt. Alor, tou sa, se bann kiksoz ki grav. E nou ti montre kouma Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ti konsider Aisha radiallahu anha so parol grav vizavi Zainab radiallahu anha. Alor, Aisha radiallahu anha, li finn zis fer enn sign pou montre ki Zainab radiallahu anha, li kourt. Alor, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li dir avek Aisha radiallahu anha, sa parol ki to finn dir la, si melanz sa avek dilo lamer, li gat dilo lamer. Ki kalite lefe sa pese la, li ena lor enn dimoun? Alor, sa pese koz bann koze move deryer ledo enn dimoun, ki samem ki apel ribat, e se bann verite ki ou pe koze lor li, se sa lerla ki li vinn ribat, sinon li vinn enn blam, pena dout ki se enn pese bien, bien grav. Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam finn konsider sa pese la pli grav ki lintere. Pli grav ki lintere. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir pli pir de bann lintere, se kan enn dimoun li koz bann koze move deryer ledo enn dimoun. Hadith otantik ki trouv dan Abu Daoud. E samem Rasoul, Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, li dir nou, 1 dirham lintere, li boukou pli grav ki enn dimoun komet 36 fwa zina. Savedir, lintere pli grav ki zina. E Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, dan mem hadith, li fer nou kone ki fer ribat, ki kalite grav li grav. E touzour nou atir latansion kan nou dir fer ribat. Fer ribat, se pa kan enn dimoun li pe met an gard konsernan danze enn dimoun. Sa kalite ribat la, sa li permisib sa. Parfwa li vinn obligatwar tou. Enn droge pe avoy demann kot enn frer, so tifi ki enn bon tifi, e ou kone ki sa garson la enn droge, bann la vinn pran ransegnman lor ou, oubien ou konn sa personn la, ou bizin konsey li. Parey kouma dime ou ena enn tifi ou mem, enn droge pe vinn avoy demann. Ou ti pou kontan ki bann dimoun kone e zot pa inform ou, ou pa pou kontan. Alor, ou pou kontan ki bann dimoun inform ou konsernan defo de sa personn la, ki enn ribat, me selman enn ribat ki ou pe dir sa dimoun la dan so lavantaz. Alor, si konsernan dounia, ou fer ribat dan lavantaz dimoun, li permisib, me konsernan axirat, enn dimoun, li pe invit ver legarman, enn dimoun pe invit ver koufr, enn dimoun pe invit ver bida. Kouma eski nou kapav res trankil lor sa personn la? Si pou donn lame enn tifi dan lame enn ki droge, konsernan dounia, nou pe tir so defo pou pa met li dan problem. E kot ena posibilite, Kan sa dimoun la, linn marye, li kapav sanze. Li kapav pa fer dominer so madam ditou. Tifi la kapav pa gagn okenn problem si. Posibilite la, li la. Malgre sa, ou pou atir so latansion. Aster, konsernan axirat, pena dout ki ou bizin pli atir so latansion, akoz samem ki toultan, bann oulama ki lor laverite, zot finn toultan refit bann bidati, bann ki dan bida, bann legarman ki zot finn propaze. E parfwa, kot ena nesesite pou mem sit nom de sa bann personn la pou met an gard, met bann dimoun an gard pou pa al ekout sa bann kalite personn la, bann oulama finn fer li, parski li rann sa bann dimoun la servis. E Allah subhanahu wa ta'ala, li finn koz konsernan Hammaz, savedir bann dimoun ki fer ghibat, kouma Ibn Abbas radiallahu anhu dir, mashsha'in binamim, e zot mars avek namima. Namima ki vedir? Namima vedir enn dimoun ki al ver bann dimoun, li koz bann koze pou met dezord, pou met lager ant bann frer. Lislam, se enn din ki ansegn nou pou viv inir kom bann frer lor laverite. Inir kom bann frer lor laverite. Se Lislam, ou trouv ki inn ankouraz tou bann aksion ki amenn lafeksion, lamour ant bann frer. Alor, ninport kan enn dimoun, li pe met dezord, pena dout ki sa li kontrer Lislam. E sa pese la, fer namima, sa met dezord ant bann frer, bann ser, fer enn ti palab isi, enn ti palab laba, invant sertin bann kiksoz tou parfwa pou met dezord, pena dout ki sa, li enn pese bien, bien grav. Ki li swa parmi bann misie oubien parmi bann madam. Ki li swa dan lakaz, lor telefonn, lor mesaz, oubien mem direkteman, mem parfwa dan masjid tou. Ena dimoun parfwa dan masjid tou, ou trouv pe koz bann koze, pe met dezord ant bann frer, ant bann ser. Alor, sa bann kalite aksion la, se bann aksion ki bien, bien grav. E Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, li dir, li pa pou rant dan Jannat, selwi ki fer namima. Pa pou rant dan Jannat. Sa pese la, tan pa fini pey so konsekans dan axirat, pa pou rantre dan Jannat. Savedir, pese la, enn pese bien, bien grav. Ki so pinision, touzour, li koumans kot sa. So pinision koumans dan kabar mem. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, ti pe pas kot de kabar, e li dir ki sa de la pa finn mor lor shirk sa. Me zot pe gagn pinision, enn la pa ti pe pran kont so lirin, enn la, li ti pe mars parmi bann dimoun, li ti pe met dezord, sa, li ti pe fer namima. Alor, namima, se enn pese ki dimoun koumans gagn pinision kot sa, dan kabar mem. Alor, enn pese bien, bien grav, ki nou dimann dwa avek Allah subhanahu wa ta'ala, ki li protez nou depi sa bann pese la. Answit, Allah subhanahu wa ta'ala, li dir, "Manna'in lil khayri mu'tadin athim." Manna', savedir enn dimoun ki anpes tou bann dibien, lil khayr, tou dibien an zeneral. Manna', savedir li anpes tou dibien ki ena, li anpese. Mu'tadin, li enn dimoun ki transgres bann limit, transgres bann limit, athim, lor la li fer tou sort kalite bann pese. Alor, ena dimoun, Allah Rabbul Alamin pa donn li tawfik pou fer dibien ditou. Apart ki li pa fer dibien limem, li pa kontan depanse, li pa kontan fer okenn bon aksion, li anpes bann dimoun ki fer bon. Pena dout ki sa li pli grav ankor. Enn dimoun, limem li pa pe fer nanye, pa pe donn nanye, me li pa kapav trouv dimoun ti fer dibien, li pa kapav trouv dimoun ti pe ede. Alor, li anpes bann dimoun ede, li anpes bann dimoun depanse. Alor, sa se bann pli move kalite ki kapav ena dan enn dimoun. Enn dimoun, li kapav, be, li move, me li move pou li tousel. Sa, li mwin grav. Li grav, me li mwin grav konpare avek enn dimoun ki li move, plis li anpes bann dimoun pou fer dibien. Li anpes bann dimoun pou fer dibien, e lor la, li enn ki transgres bann limit, savedir dan bann kiksoz ki li fer, li pa aret lor bann limit ki Allah finn donn li permision, me li depas sa bann limit la, li fer bann extravagans, li fer bann gaspiyaz, e li fer bann pese. Savedir li dezobeir Allah, li aste kiksoz ki pa gagn drwa, li konsom bann kiksoz ki haram. Alor, tousala se bann move kalite ki fode pa ena dan enn personn. Answit, Allah subhanahu wa ta'ala dir, "Utullin ba'da dhalika zanim." Parmi bann move kalite ankor, se li utul. Savedir, li ena enn leker dir. Enn leker dir. Pena dout ki enn dimoun, li bizin ena limanism dan li, li bizin ena enn leker ki mou, li ena enn leker ki tann, ki ninport kan enn dimoun dan difikilte, li pre pou li ede, Me sa bann kalite dimoun la, bann dimoun ki move, Allah subhanahu wa ta'ala, koumsi li sel zot leker, ziska ki zot leker si vinn dir vizavi bann dimoun pou pa ede, pa donn, pa rann okenn servis. Alor, sa se bann move kalite ki fodre pa ena dan enn dimoun. Kouma nou dir, sa so leker ros. Alor, kan nou dir so leker ros, savedir so leker dir, li pa pans pou ede. Okontrer, li, tou kiksoz kot kapav met difikilte, li met difikilte. Akoz samem ki bann oulama, zot dir, utul, se enn dimoun ki tou bann move, vedir, rasanble dan li. Tou bann move rasanble dan li. E lor la, ba'da dhalika zanim. E lor la, li enn batar an limem, savedir, li enn zanfan ilezitim, savedir enn zanfan zina. Oubien enn zanfan ki li pa form parti dan sa kominote la, se, vedir, bann la finn libere la, bann la konsider li la, me li pa ladan. Alor sa, ayat la, ena sertin bann oulama, zot dir, ki pe koz konsernan enn parmi bann moushrik, se Al-Walid ibn al-Mughira, ki li ti ena sa kalite la dan li, sa bann kalite ki mansione dan sa ayat la, e li ti enn zanfan ki, vedir, enn zanfan zina. Alor, li pena, kouma nou kone, dan lepok jahiliya, bann la ki ti pe fer, zot pran enn madam, li ena plizier bann misie ki komet zina avek li. Answit, li swazir enn parmi sa bann misie ki finn komet zina avek li la pou konsider li kom papa de so zanfan. Alor, sa Al-Walid, li ti parmi sa bann kategori la, me sa ayat la, li zeneral. Kouma bann oulama zot dir, sa ayat la, li zeneral. An kana dha malin wa banin. Alor, ki finn pous li pou ena sa bann move kalite la dan li, se akoz li ena boukou rises e li ena boukou zanfan. Alor, boukou bann oulama dir sa, li konsern sa moushrik la, Al-Walid, parski li ti ena boukou rises e li ti ena boukou zanfan. E pena dout ki rises avek boukou zanfan, lafors avek rises, se bann obstak pou ki enn dimoun li aksepte laverite sa. Se bann move, bann kiksoz ki boukou dimoun, akoz zot ena boukou larzan, larogans rant dan zot. Larogans rant dan zot. Alor finalman, kan laverite vini, li montre ki li pa an bezwin de laverite. Li montre ki li pa an bezwin de personn. Parski fer? Parski Allah subhanahu wa ta'ala finn donn li rises, Allah finn donn li lafors, Allah finn donn li boukou, boukou zanfan. Alor Allah subhanahu wa ta'ala, li pe montre, fodre pa nou, si Allah subhanahu wa ta'ala finn donn nou boukou rises oubien boukou zanfan, koumsi nou vinn bann dimoun ki nou montre nou, nou indepandan, nou pa bizin personn. Non, toultan nou bizin vinn bann dimoun ki enb, ki montre ki nou an bezwin d'Allah subhanahu wa ta'ala. Answit, Allah subhanahu wa ta'ala dir, "Idha tutla alayhi ayatuna, qala asatirul awwalin." Kan nou resit nou bann verse lor zot, alor, bann la dir, sa se bann vie zistwar sa. Alor la, zot met blam lor kisannla? Zot met blam lor mesaz ki Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam finn amene. Koumsi kan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pe sit bann verse Koran lor zot, zot, zot pe konsider sa kom bann vie zistwar ki pe vinn rakont zot. Sa se enn blam lor Koran. Alor, pena dout ki Lislam, se enn din swazire par Allah subhanahu wa ta'ala, e li finn met li dan enn fason ki li finn swazir meyer personn, Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, pou desann revelasion lor li, e se meyer mesaz Al-Koran ki finn desann lor Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Me get bann moushrik, kouma zot mal parl Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, e zot mem mal parl Al-Koran. Tousala se bann move kalite ki ena dan sa bann dimoun la ki fodre pa nou, etan bann ki ena iman, nou ena sa bann move kalite la dan nou. Allah, li met an gard, li dir, "Sanasimuhu alal khurtum." Alor, nou pou mark li lor so nene. Nou pou mark li lor so nene. Savedir pou mark li, savedir pou met enn mark ar li, ki li pou res aparan. Savedir, ninport kisannla pou fini kone ki se enn dimoun ki finn gagn bate e ki, koumsi, vedir, sa mark la, li reste pou toultan. Sa se enn fason ki Allah subhanahu wa ta'ala pe met an gard pou ki enn dimoun li pa tom dan sa pese la. Alor, nou demann dwa ki Allah subhanahu wa ta'ala, li protez nou de tou sa bann move kalite ki mansione dan sa soura la, e osi tou bann move kalite an zeneral, ki Allah subhanahu wa ta'ala, li protez nou depi bann move kalite e ki Allah subhanahu wa ta'ala li met bann bon kalite dan, ki Allah subhanahu wa ta'ala li met bann bon kalite dan nou. Kone, bann frer, bann ser, ki Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, li ti pe demann avek Allah subhanahu wa ta'ala pou ki Allah subhanahu wa ta'ala gid li ver bann meyer kalite e anmemtan, li ti pe demann proteksion avek Allah pou ki Allah subhanahu wa ta'ala epargn de li tou bann move kalite ki kapav ena. Alor sa se bann dwa ki nou tou nou bizin dimande avek Allah subhanahu wa ta'ala, nou demann avek Allah ki li gid nou ver bann meyer kalite ki ena e ki Allah subhanahu wa ta'ala li epargn de nou tou bann move kalite ki ena. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Inshallah, dan bann leson ki vini apre, nou pou kontign lor bann verse apre. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم.